Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpơ̆ng niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah amăng klăm lơ 20 blan 4 thŭn 2022. Tui mơ̆ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo kiăng ră ruai hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tui mơ̆ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai ƀing ih hmâo ƀuh hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn sang wơ̆t abih bang đơ đam lŏn čar tar ƀar lŏn tơnah. Tui mơ̆ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn kơplah klâo hrơi rơgao, laih ih hmâo ƀuh, laih anŭn lŏn pơpư̆ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Laih tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi pia kơ anŭn. Laih anŭn lu mơnuih dŏ ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai. Laih lu mơnuih dŏ lui wir kơ Ơi Adai. Laih lu mơnuih dŏ djă kơčŏk mơñum pai djŭp hŏt. Laih anŭn ngă tă tăn lu, lu ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo kiăng pơđur, laih pơtrŭt, laih laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ih, laih anŭn thŭn rŭng răng kiăng truh laih. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah lu mơnuih ñu dŏ pơmĭn, laih hăng tơlơi kâo hiăp anai. Ƀiădah lu mơnuih ñu dŏ kiăng kơnăl lăng Ơi Adai hmâo sĭt hă ƀu sĭt. Ơ met wa ayŏng adơi, Ơi Adai hmâo sĭt, Khua Yang Yêsu hmâo sĭt, Yang Bơngăt Hiam hmâo sĭt, klâo čô Yang jing sa Ơi Adai rơngit. Pô Ơi Adai hrih jing djŏp ta răm nong lĕ jing sĭt. Tơdah ƀing ih ƀu thâo hluh, ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo rơkâo tơlơi khăp pap ƀing ih, laih brơi ƀing ih pŏk pran jua, đuaĭ glaĭ Ơi Adai bĕ. Ƀiădah ih ƀuh mơ̆n, lu mơta, ƀiădah hăng tơlơi đaŏ ƀing ta ră anai. Samơ̆ tui tơlơi bơngăt kâo, Ơi Adai ñu pơƀuh brơi kâo, laih anŭn tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta hmâo sĭt met wa ayŏng adơi. Sa hrơi tơdơi, Ơi Adai či laĭ ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo pơtrŭt, pơđur kơ ƀing ih, laih anŭn kâo kiăng ngă kông jơlan, laih kâo hiăp lăm kênh kâo anai. Kâo kiăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta đuaĭ glaĭ Ơi Adai tui. Anăm ƀing ta dŏ ngă tui hăng tơlơi sar muai kơ ƀing ta dơ̆ng tah. Anăm ƀing ta hăng ngă tui jơlan ta kiăng dơ̆ng tah. Yua kơ lŏn tơnah. Ih ƀuh amăng hră pơdah ñu ăt čih mơ̆n abih bang amăng hră Ơi Adai, tơdah ƀing ih thâo hluh laih đŏk pơ hră Ơi Adai rĭm klăm. Ƀing ih thâo yơh, hơget tơlơi truh kơ lŏn tơnah sa hrơi tơdơi. Tui anŭn mơ̆n amăng hră Ơi Adai lĕ, hlâo hloh Khua Yang Yêsu či trŭn glaĭ tal dua. Anŭn kah ñu hmâo ƀuh lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi. Laih anŭn pơtao anai kơdŏng glaĭ pơtao adih, pơtao adih, laih kơdŏng glaĭ pơtao adih, laih anŭn tơlơi blah ngă, pơtao anai blah pơtao adih, laih pơtao adih blah glaĭ pơtao adih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀiădah mông anai, ƀing ih ƀuh laih. Mông anai ta ƀuh laih anŭn lăm čar Mi, ta hmâo ƀuh laih. Ƀiădah anŭn President gah Cộng hòa, laih anŭn kơdŏng glaĭ President gah Dân chủ, ñu kiăng pơsua tơdruă. Laih tŏ tui, wơ̆t hăng čar pơkŏn pơkŏn ăt hrup anŭn mơ̆n, laih anŭn tơl mông ta ƀuh, laih anŭn hlâo adih, lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi, lăm čar Nhật Bản, ƀiădah ƀai ST. Samơ̆ ƀiădah anŭn mông anŭn ih ƀuh met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng tơlơi blah ngă, Nga tui ñu Ukraina. Laih wơ̆t hăng tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, ih ƀuh laih, hlâo adih, ƀiădah anŭn gah čar Myanmar, ƀiădah ană plơi hăng gah than, pơblah tơdruă. Tui anŭn met wa ayŏng adơi mông anai, laih anŭn truh pơ anih anŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Tring Pleiku kơ ƀing ta, wơ̆t hăng gah Đức Cơ, wơ̆t hăng gah Ayun Pa, wơ̆t gah Čư̆ Sê. Wơ̆t hăng klâo pă boh tỉnh, hmâo lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Đuaĭ glaĭ bĕ Ơi Adai ta. Ơi Adai ta phŭn tơlơi hơdip. Đuaĭ glaĭ bĕ Ơi Adai ta. Ơi Adai ta pơhrih jing kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Ƀiădah kiaŏ tui hăng kơnuk kơna. Laih anŭn story, ƀiădah anŭn ƀing kơnuk kơna Yuan ñu hmâo pơtô brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn yơh, ƀiădah anŭn kâo hơdơr glaĭ, kâo hrăm anih duapăn. Anŭn ƀing anai mơ̆ pơtô ƀiădah anŭn môn sinh học anai. Či ñu laĭ lĕ, ƀiădah anŭn ta giŏng mơ̆ng Kra Hua. Laih anŭn mơ̆ng Kra Hua anŭn ta tiến hóa, sự tiến hóa. Ƀrư̆ ƀrư̆ ƀrư̆, laih anŭn ta thâo čeh apui, ta thâo ngă anai tơ ngă adih. Samơ̆ anŭn đưm đă đă hlâo met, samơ̆ mông anai ƀing hlơi đaŏ kơ Ơi Adai, ƀing ih thâo hluh. Mơ̆ng pă ta tơbiă rai. Anăm lĕ ôh, ƀing ta lĕ sự tiến hóa, lĕ tự nhiên ñu kơ, ƀu hmâo, ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Ơi Adai pơrhưh jing djŏp ta răm nŏng. Hrup anŭn mơ̆n ih ƀing ih lăng, ia rơsĭ hăng Ơi Adai rơngit kơ mă đŏk ƀơi ƀing ih tơlơi Mi. Yua Genesis anai, jing anŭn kăt ta lĕ anŭn, hră tal blung, amăng boh hră Ơi Adai ƀing ih đŏk lĕ ƀing ih thâo krăn. Yua dah tơlơi anŭn ƀing ih ƀuh, laih anŭn Ơi Adai lĕ hmâo sĭt, Ơi Adai pơrhưh jing, laih anŭn blung hiư̆m pă lĕ, Adam, Êwa. Djơ̆ mơ̆ hă? Ƀiădah anŭn ñu dŏ brơi ñu dŏ amăng vườn. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng, laih anŭn Kain hăng Abel. Ƀiădah dơ̆ng kâo hmâo ră brơi kơ ƀing ih tơ anŭn. Laih anŭn, tŏ tui kâo či ră brơi kơ ƀing ih anŭn Nôa. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, brơi mông anai, brơi hơdơr pran jua ƀing ih, lăm pran jua ƀing ih hơdơr glaĭ Ơi Adai bĕ. Yua kơ tơlơi truh kơ ƀing ta pơ anăp adih, či hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Laih anŭn, lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi, laih čar anai blah čar adih, lŏ ñu či hmâo. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo pơtă kơ ƀing ta. Laih anŭn, hlơi đuaĭ tui Ơi Adai, ñu či thâo krăn. Laih abih bang bruă Ơi Adai hmâo čih pioh amăng boh hră. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah hăng tơlơi anŭn, kâo kiăng ƀing ih kơnăl. Laih lu mơnuih dŏ ngă tơlơi soh sat. Yua hơget lĕ? Ơi Adai ñu ƀu khăp ôh mơnuih ngă soh sat. Samơ̆ ƀiădah anŭn ta ƀu lĕ kơnơ̆ng tơlơi ñum pai djŭp hăt. Yua hơget lĕ, Ơi Adai kiăng pơtô ta, huĭ ta ñum pai djŭp hăt. Ƀiădah ta ñum ha sa čŏk, lĕ ta iâu yŏng, ta ñum dua čŏk, ta iâu gơyut, laih ta ñum klâo pă čŏk, ta iâu ŏng laih. Ơ met wa ayŏng adơi, laih mơ̆ng tơlơi pai anŭn, ñu pơrăm pơrai, laih mơ̆ng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, laih ba nao ƀing ta, tơlơi pơdjơ̆ pơsao, laih anŭn pơtaih pơkoh, laih anŭn ngă abih bang. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Lu ană mơnuih, laih anŭn yua hŏt, ƀiădah hŏt anŭn lĕ, jing ñu anŭn lĕ, tui ta mĭn, kar hăng tui sa đeh ta, ta huă lĕ. Samơ̆ hŏt ta yua, ta djŭp hră, lĕ ih huă anŭn juăt ôh, klâo pă hră lĕ ih juăt, laih anŭn brŭ lăm sŏ, laih anŭn oai sŏ ta, laih anŭn mông ta hao, ta yua tơña tơ ayŏng met wa, laih mông tơ ayŏng met wa, ƀu hmâo ta lĕ klih, laih anŭn kơ hmâo tơlơi pơdjơ̆. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo iâu pơtrŭt kơ abih bang met wa phung djuai ania, ană Đêga kơ ƀing ta djŏp tar ƀar lŏn tơnah. Đaŏ bĕ Ơi Adai, yua Ơi Adai lĕ hmâo sĭt, yua Ơi Adai lĕ khua kơ abih bang lŏn tơnah adai rơngit. Tui anŭn, mông anai ơ met wa ayŏng adơi, lu tơlơi đaŏ, samơ̆ tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta lĕ hmâo sĭt. Ơi Adai khăp biă mă, ơ met wa ayŏng adơi. Yua kơ hơget ta ƀu hmâo tơlơi rơngai. Yua dah ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ka ƀu hmâo tơlơi khăp tơlơi pap ôh. Yua tui anŭn, ta ka ƀu thâo gum gôp ôh met wa ayŏng adơi, yua anŭn tơlơi anŭn, yua arăng mă bruă tŏ kai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo iâu pơtrŭt brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Yua tum tơlơi kâo hmâo mưn lăm pran jua kâo Ơi Adai lĕ hmâo sĭt. Samơ̆ tơdah ƀing ih lui Ơi Adai, samơ̆ đôč đôč ñu rơngot biă mă yơh met wa ayŏng adơi. Mông Ơi Adai iâu kơ ƀing ih tơgŭ, anăm ƀing ih hơngah kơ Ơi Adai ôh. Mông Ơi Adai rao pran jua kơ ƀing ih, anăm ƀing ih lui raih kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai ôh. Yua Ơi Adai jing hmâo sĭt pơ anăp adih. Yua tơdah ƀing ih thâo krăn, brơi ƀing ta gir wơ̆t met wa ayŏng adơi. Kâo thâo ƀing ta dŏ lăm tơlơi čar tơpơngư kơ ƀing ta hmâo lu tơlơi truh. Yuan klin ñu kiăng ngă kơ ƀơ̆ng tah kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, kâo ră brơi ră anai. Yang sat ta đaŏ kơ Ơi Adai ñu sa nao tơlơi lông lăng, kiăng prŭng prăng bruă ta ngă, kiăng ngă tơnap, ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo pơtă kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn kâo hmâo ƀuh lu tơlơi đaŏ lăm čar Việt Nam adih. Samơ̆ tơlơi đaŏ ƀai tơlơi tơjuă kơtang. Anŭn tơlơi đaŏ sĭt met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng ah. Ƀing ih ƀuh. Anŭn yơh kâo tơña lu ƀing sang yang, ƀiădah anŭn lu ƀing mơnuih juăt kâo dŏ lăm anih anŏ, wơ̆t čar Kur, čar Thái, wơ̆t čar abih bang lu čar. Kâo tơña mơnơ̆ng hơget ih huĭ amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ñu lĕ huĭ hmâo bơnai, ñu lĕ huĭ ƀu hmâo rơkơi. Đa đa lĕ huĭ hmâo asơi huă, đa lĕ huĭ pơdjai, đa lĕ huĭ prăk mah ƀu hmâo. Tui anŭn mơ̆n, mông anai ƀiădah tơm dih kâo ră laih met wa ayŏng adơi. Yua anai kâo klah čun glaĭ dơ̆ng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, mrô sa kơ ta huĭ lĕ, tơl ta đaŏ kơ Ơi Adai. Tơl ta pơpŭ kơ amĭ ama, tơl ta pơpŭ kơ kơnuk kơna, tơl ta pơpŭ kơ abih bang. ta huĭ tơlơi soh. Samơ̆ tơlơi soh anai hiư̆m pă tơlơi jing kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi soh anai či ba kơ ƀing ta tơlơi răm rai. Tơlơi soh anai ba ta tơlơi răm rai. Tơlơi soh anai ba ta tơlơi djai. Čuh asar mơ̆ng truh pơ bơngăt. Laih čuh kơ abih bang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai tơlơi pơr kơ kâo, kâo kiăng ƀing ta đĭ ai. Laih thâo krăn Ơi Adai ƀing ta jing sĭt. Tơpul Đêga kơ ƀing ta lĕ pô đaŏ Đêga tŭ tơlơi tơnap tap ƀing anŭn tơlơi đaŏ sĭt, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih thâo hluh. Ta ană tơčô Abraham. Laih ta ană Yakôb. Ta đuaĭ rơmông Israel dih, met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih ƀu thâo hluh, mông anai kâo laĭ brơi kơ ƀing ih. Lu mơnuih laĭ tui anai tui adih, laih anŭn ƀu thâo krăn phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta. Samơ̆ hlâo hloh lŏn tơnah ñu či răm rai, Ơi Adai či brơi kơ ƀing ta sa boh čar. Čar ta dưi mă glaĭ, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai, tơdah kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, wơ̆t ƀing ih, wơ̆t kâo, wơ̆t ƀing pơ čar Mi. Klâo črăn ƀing ta kiăng tơgŭ sa ai sa pran sa jua. Laih anŭn kiăng kơjăp hăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Laih anŭn kiăng mă bruă ha pran ha jua nao pơ anăp adih. Yua anŭn tơlơi truh kơ ƀing ta sa hrơi tơi. Ih tơ lăng bĕ met wa ayŏng adơi. Tum tơlơi kâo pơhiăp, kâo laĭ jing sa tơlơi sĭt, ƀiădah tơ ƀu sĭt, ƀing ih lăng bĕ, bruă pơ anăp adih. Yua kơ Yuan laĭ tương lai là không có ai biết trước được. Tui anŭn mông anai, djơ̆ mơ̆n, lu mơnuih tơña kâo laĭ, ih nhà tiên tri hă? Ih nhà kơkĕt hă? Ơ met wa ayŏng adơi. Kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ta. Tơlơi đaŏ kơ kâo mơ̆ng Việt Nam adih kâo hlăk kâo čơđai. Amĭ ama kâo ba nao sang Ơi Adai laih. Hlăk anŭn, ama amĭ kâo ba nao sang Công giáo. Laih anŭn jơnum Công giáo, ƀiădah anŭn mơ̆ng tơlơi rŭng răng, ƀiădah mơi plih hĭ tơlơi đaŏ kah Tin Lành. Tŏ mơ̆ng Tin Lành anŭn dơ̆ng, ƀiădah mơi plih hĭ, ƀiădah anŭn kiaŏ tui nao bruă ơi khua kơ ksat kơ ƀing ta. Laih anŭn hmâo tơluh tơlơi ur klâo. Laih anŭn lu ƀing tơyŏng met wa kâo ƀing arăng mă krư̆, laih mă taih, lăm trại Phú Yên, lăm trại Ia Trung, lăm trại pơ Dak Lak, Dak Nông. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ih thâo, ha boh plơi mơi, ƀiădah 10 tum čô arăng krư̆. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, kâo ƀuh sĭt nik abih bang tơlơi đaŏ. Kâo nghiên cứu lăng abih bang tơlơi đaŏ, ƀu hmâo ôh sa mơta tơlơi đaŏ ƀing Đêga kơ ƀing ta. Tơlơi đaŏ kơ Đêga ƀing ta jing tơlơi sĭt met wa ayŏng adơi. Ih hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu djai ƀơi kơyâo pơkăl. Tơdah tơlơi đaŏ git gai kiaŏ tui kơnuk kơna hă, ƀiădah tơlơi đaŏ kơ ñu pô. Tar anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tơlơi đaŏ Đêga ƀing ta lĕ mrô sa. Tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta lĕ mrô djơ̆. Tui kâo laĭ, samơ̆ Yuan kơnuk kơna laĭ kâo soh. Hrup anŭn mơ̆n ih hơdơr glaĭ amăng hră Ơi Adai ñu čih. Laih ih hơdơr amăng hră Ơi Adai ñu čih pioh laih kơ ƀing ta. Tơlơi Khua Yang Yêsu kiaŏ tui ƀing Pharisi hă? Ƀiădah kiaŏ tui kơnuk kơna gah lŏn tơnah hă? Ƀiădah tơlơi đaŏ kơ ñu pô. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ta mă kơnuih Khua Yang Yêsu. Laih brơi ƀing ta thâo hơdơr tơlơi đaŏ ta jing mơ̆ng sĭt. Yua dah tui anŭn mơ̆n, hlâo adih kâo laĭ, ơ met wa ayŏng adơi. Hlâo adih, yua kơ arăng laĭ, kâo či laĭ kơ ƀing. Samơ̆ mơ̆ng đưm đă ră hlâo ƀu hmâo kâo ră anai, ơ met wa ayŏng adơi, kâo hmâo sa mơta laih mơnơ̆ng hơget kâo dŏ pơ sang adih. Kâo dŏ pơ sang adih kâo kŏn thâo pơhiăp hăng ƀing ih tui anai lĕ. Kŏn thâo ră ruai brơi klak brơi tui anai adih. Kâo hmư̆ ƀing tha hiăp, samơ̆ kâo ƀu thâo hiăp glaĭ kơ ƀing ñu ôh. Samơ̆ mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Ơi Adai brơi kâo hiăp nao truh kơ abih bang ƀing met wa ayŏng adơi ră anai. Kâo hmâo ƀuh, laih mông anai kâo kiăng ngă kơ jơlan brơi kơ abih bang ƀing ih, laih anŭn dŏ djŏp anih anŏ. Ơi Adai hmâo sĭt met wa ayŏng adơi. Hlâo hloh corona, ƀiădah ti tơbiă, laih anŭn ƀiădah corona tơbiă mơ̆ng ană mơnuih hă, ƀiădah corona tơbiă mơ̆ng yang sat hă, ƀiădah mơ̆ng Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n, lăm tơlơi rơpơi kâo ƀuh laih met wa ayŏng adơi. Dah anŭn tơlơi rơpơi, samơ̆ kâo hai kŏn ƀu thâo lĕ. Yua ƀing ih tin hă, ƀu tin kâo kŏn thâo lĕ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi pơhiăp kâo anai lĕ, tơlơi rơpơi kâo. Či ñu Ơi Adai pŏk rơngit. Samơ̆ kâo ƀuh lu mơta ƀing ană mơnuih dŏ mơlăm rah anai djai lu biă mă. Ƀu hmâo ha čô. Laih đa djai corona, đa djai ruă, đa djai teh klă, đa djai lăm pư̆ čư̆ mơgơi, laih đa djai pơblah. Ih ƀuh met wa ayŏng adơi. Kâo ƀu hmâo hiăp sưn kơ ƀing ta ôh. Yua hơdôm tơlơi kâo hmâo ƀuh, Laih anŭn kâo kiăng ngă kông jơlan brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀing ta. Đuaĭ glaĭ bĕ Ơi Adai. Ơi Adai jing hmâo sĭt. Ơi Adai jing hmâo biă mă. Yua kơ kâo thâo krăn, Ơi Adai khăp kơ kâo, tơl ñu pơđuaĭ kơ kâo mơ̆ng čar Việt Nam adih. Yua kơ thâo krăn, Ơi Adai ñu iâu klưh pran jua kâo, tơl kâo đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam adih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Kâo hrup kơ ƀing ih mơ̆n met wa ayŏng adơi. Kâo hmâo hlâo adih kâo hmâo ană, laih hmâo bơnai. Laih kâo hmâo amĭ, laih kâo hmâo kơnung djuai, met wa, laih adơi amai. Samơ̆ Ơi Adai ñu iâu kâo, laih mơ̆ng anŭn lĕ kâo đuaĭ hăng tơlơi huĭ hyưt, laih Yuan klin ñu ngă kơ kâo. Samơ̆ Ơi Adai ba jơlan kâo nao truh ră anai. Ƀiădah mơ̆ng hlâo adih tơlơi đaŏ kâo. Arăng kâo dŏ pơ Việt Nam adih. Ƀing sang anŏ, ƀing ma gơ̆n ih thâo mơ̆. Lăm plơi Ring. Ñu ngă jrao kơ sang anŏ gơmơi. Lu mơai biă mă. Ñu kiăng pơdjai kơ kâo. Lăm sang anŏ gơmơi. Lĕ kâo ih hrăm hră. Laih kơ ană hmâo biă tơlơi hrăm hră. Ƀing ñu mă jrao mơ̆ng plơi Thái adih. Laih anŭn ba nao sang gơmơi. Laih anŭn kiăng pơdjai kơ kâo laih abih sang anŏ gơmơi. Djai abih bang phung djuai ană. Phung djuai ană gơmơi. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai ñu laĭ brơi kơ kâo hăng tơlơi truh. Laih anŭn hmâo ơi Thái Ngăt Hiam, ñu nao laĭ tơl sang kơ kâo. Ơ met wa ayŏng adơi. Laih ñu kơmăng pơpơi kâo anŭn. Kâo kiăng ngă kông jơlan brơi mơ̆ng anai. Ơ met wa ayŏng adơi. Laih mơ̆ng tơlơi truh kơ kâo dŏ pơ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, lăm plơi kâo. Kâo pĭt laih mơ̆ng anŭn hăng tơlơi ƀing mơnuih tơlơi duăm ruă. Ñu nao pơ kâo amăng sa mlam. Laih anŭn ană thôn trưởng gơmơi. Ană thôn trưởng gơmơi anŭn tơlơi duăm ruă ñu, hlâo adih anŭn ñu ƀu khăp ôh kơ gơmơi biă. Samơ̆ kơnung djuai mơ̆n. Samơ̆ tơl mơ̆ng ană duăm ruă laih ñu ba pơ kâo. Hlăk anŭn kâo ƀu hmâo hrăm hră hơget ôh, kâo hrăm ih ta đôč met wa ayŏng adơi. Ƀiădah mơ̆ng anŭn kâo thâo klŏ ih jrao biă. Samơ̆ mơ̆ng kâo đih pĭt anŭn. Ơi Adai ñu pơƀuh brơi kâo. Laih anŭn, kâo hlăk kâo dŏ klŏ ih jrao arăng anŭn. Samơ̆ pô ruă anŭn ñu tĭ djai laih. Mơ̆ng anŭn ñu ƀuh atâo dŏ lăm sang kâo. Prŏng mơai atâo anŭn. Ơ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn ñu tĭ djai, ñu pơpư̆, dư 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 hăn. Laih ñu ngă, ư, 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 ñu găng abih kai tơngan găng răng abih. Ñu laĭ ñu ƀuh atâo. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu ngă pran jua kâo hơpĭt biă mă yơh. Laih ñu tơklưh pran jua kâo. Ñu laĭ pơ kâo. Ñu laĭ, ñu ƀiădah ñu pran jua kâo laĭ. Prăp met laih bĕ ană gơnam, ƀiădah mơ̆ng anŭn, kơnh huĭ truh tơlơi truh kơ ƀing ta. Samơ̆ mơ̆ng anŭn pran jua kâo prăp met lui ia ia laih abih bang dram gơnam. Tơl mơ̆ng kâo klŏ čun srom kơ ñu. Laih anŭn, mơ̆ng anŭn ñu ngă klưh pran jua kâo pĭt. Laih anŭn, pô ama pô ơi ruă anŭn ăt pĭt mơ̆n. Laih mơ̆ng ñu pĭt anŭn, laih anŭn, ơi Tha anŭn Yang Ngăt Hiam nao pơ kâo. Ñu laĭ tui anai. Ơ nô, tơgŭ bĕ, pô mơnuih jĕ ih, laih anŭn arăng či pơrăm laih. Samơ̆ mơ̆ng anŭn hlư̆ kâo mơdưh. Laih anŭn kâo mơdưh, kâo hmâo ƀuh, hăng tơlơi pô anŭn ñu tĭ djai. Laih anŭn kâo tơña kơ ñu, hơget tơlơi truh kơ ih, laih mơ̆ng anŭn kâo sol ngol, laih anŭn kâo mă kơčŏk ia ia, kâo tuh bah. Tơl ñu ur, laih anŭn kâo pĕt kai tơngan ñu, laih anŭn truh kơ ñu thâo hiăp kâo klŏ ih jrao trơ̆ sưk trơ̆ tim. Laih anŭn tơl ñu thâo hiăp, ñu laĭ ñu ƀuh atâo lăm sang kâo. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơ̆ng anŭn kơplah mơ̆ng anŭn. Ƀiădah tơlơi hung atâo ñu nao kiăng ngă kơ kâo lu mơngai yơh. Tơdah sĭt nik tơdah kâo ƀu hmâo Ơi Adai. Sĭt nik mơ̆n kâo ƀu hmâo tŭ bit truh hrơi anai met wa ayŏng adơi. Yua kơnuk kơna hil kơ ană sang anŏ gơmơi mơ̆n. Yua kơ ƀing sang ma gơ̆n lăm plơi Ring hil kơ sang anŏ gơmơi mơ̆n. Ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ kâo pơtă brơi kơ abih bang ƀing ta mơ̆ng anai. Kâo kiăng ƀing ta hơdơr kơ Ơi Adai. Samơ̆ tŏ tui anŭn dơ̆ng, ơ met wa ayŏng adơi, kâo ƀuh hăng lu ƀing rŭng tâo ñu kiăng ngă pơrăm pơrai tơlơi hơdip kâo. Samơ̆ Yang Ngăt Hiam ñu găn sô đĕč. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi đaŏ ră anai. Kâo ƀuh tơlơi đaŏ, rơngiao mơ̆ng tơlơi đaŏ. Mơnuih sa lĕ tơlơi đaŏ Đêga. Mơnuih dua lĕ bruă ơi khua kơ kơsal. Laih anŭn bruă ƀing hơkrŭ. Bruă ƀing hơkrŭ anai lu laih ih thâo laih. Ƀiădah mơ̆ng tal ta đưm adih. Ta ƀu hmâo soh hơget ôh met wa ayŏng adơi. Ơi Adai tŭ ư bruă ơi khua Kơk Ksor. Tơdah ƀing ih ƀu thâo hluh, sa hrơi tơdơi kâo či ră ruai brơi kơ ƀing ih. Samơ̆ mông anai, lu ƀing Yuan klin, cộng sản, ñu brơi ƀing công an lĕ, brơi ƀing yua pơdjai mơnuih, ñu dŏ jum dar ƀing ta. Ñu kiăng pơdjai pô hlơi thâo hluh. Ñu kiăng pơdjai pô hlơi ñu kiăng hmâo tơlơi rơngai. Lĕ pơdjai hlơi pô khăp ană phung djuai ania ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng ƀing tơpul mă bruă gah kơnuk kơna Yuan, wơ̆t hăng ƀing tơpul Jrai ƀai kơ ƀing ta kiaŏ tui meo čŭ meo kŏ, hrup sơđôč met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai, kâo pơhiăp hăng tơlơi hơtai anai, ƀu djơ̆ kâo pô ôh, Ơi Adai brơi kơ ƀing ta. Tơdah ta hmư̆ hăng tơlơi anai, brơi ƀing ta ngă tui. Yua kơ abih bang bruă kâo pơhiăp mơ̆ng đưm đă hlâo mơ̆ng hlâo adih, abih video kâo, jing sa tơlơi djơ̆ soh sel lĕ. Tơdah pô hlơi ñu lĕ soh, soh tơmăn, kâo tŭ ư. Yua kơ tơlơi ƀu thâo hluh, yua kơ tơlơi hưp ham kơ ƀing ñu, yua tơlơi ñu kiăng ngă sat, kiaŏ tui kơnuk kơna Yuan klin, kiăng ngă prai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng pơdjai kơ bruă ngă kơ ƀing ta. Tui anŭn ƀing ñu lĕ ƀlŏr. Tơdah ƀing ih lĕ ƀu thâo hluh lĕ ih či dơ̆ng mơ̆ng đưm đă hlâo adih. Tum rơbâo tum rơbăn ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta djai tơlơi đaŏ, djai yua kơ krŭ, djai kiăng hơduah tơlơi hơdip đaŏ ană mơnuih. Ƀing ih thâo lĕ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai, kâo kiăng kơnăl brơi kơ ƀing ta. Sa hrơi tơdơi dơ̆ng kâo kiăng ră rơđah brơi hăng tum tơlơi kâo hmâo rơpơi ƀuh. Laih anŭn jing ñu amăng bơngăt kâo hmâo ƀuh hŏ, rơpơi hŏ. Pơ anăp adih dơ̆ng kâo ră ruai tuh video kâo pơ adih kâo či ră ruai brơi ƀing ta kiăng hmư̆, laih anŭn tơlơi pơhiam kơ mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ lu mơnuih lĕ ƀu tin Ơi Adai, samơ̆ pran jua kâo tin Ơi Adai, met wa. Kâo sa čô mơnuih tơdu, kâo sa čô mơnuih wăt, samơ̆ kâo tin Ơi Adai hmâo sĭt lăm pran jua kâo. Lu mơnuih lĕ ƀu hmâo tin ôh met wa ayŏng adơi, ih ƀuh lăm čar tơpơngư ƀing ta. Lu mơnuih đuaĭ nao pơ čar Mi, lu mơnuih đuaĭ čar Prăng, lu mơnuih đuaĭ čar tơnah tơngiao. Hlơi ba nao kơ ƀing ñu? Anăm lĕ ôh lĕ kơ ta pô, Ơi Adai ba nao ƀing ih. Ơi Adai ba nao kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Laih anŭn Ơi Adai pơhluh brơi phung djuai ania kơ ƀing ta hơkrŭ. Laih kiăng thâo Yuan klin ngă tơjuă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n sa hrơi kâo či ră brơi kơ ƀing ta. Ñu ƀơ̆ng boh hluh pô pla, ñu ia hluh pô pơjing. Ƀôdah anăm pô sŏ, pô pơkra, pô kloi. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng ră ruai brơi ƀing ta. Tui păt glaĭ dơ̆ng amăng tơlơi rŭng răng kơ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Mông anai, Yuan klin dŏ huĭ kơ ƀing ta sa črăn tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă hăng ƀing ta. Wơ̆t hăng ƀing pô hlơi ñu dŏ huĭ ră anai. Wơ̆t ƀing Jrai, wơ̆t ƀing Yuan dŏ huĭ soh tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă. Tui anŭn mơ̆n ñu đaŏ, ta đaŏ kơ Ơi Adai ta hmâo soh ôh, ta đaŏ kơ Ơi Adai kiăng kơdŏng glaĭ yang sat, kiăng kơdŏng glaĭ ƀing ană bruă ča čŏt, ta mă tơlơi hiam klă, ta mă tơlơi hiam mơak, ta mă tơlơi klă. Črăn kơ ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu huĭ kơ ƀing ta. Anŭn ñu huĭ jing sa tơlơi yôm phăn. Wơ̆t agah ƀing tơpul hơkrŭ, ƀing soh ñu ăt huĭ mơ̆n kơ ƀing ñu ngă soh. Lu ta ƀuh ƀing tơlơi rŭng răng kơ ƀing ta, laih klah kơnung pha djuai. Yua klah kơnung pha djuai anŭn ƀu hmâo tơlơi mơ̆ng pă ôh met wa ayŏng adơi. Yua kơ tơbiă mơ̆ng tơlơi soh. Tơlơi soh sat, tơlơi ngă ča anŭn, yua ñu tơbiă hăng tơlơi pơklah. Sa hrơi tơdơi kâo či kơblang brơi ƀing ta amăng tơlơi anŭn. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, djăp abih bang phung djuai ania kâo čar Kur, čar Thái, čar tơpơngư kâo ƀing pơ Việt Nam adih, wơ̆t hăng čar Mi, čar Prăng. Đuaĭ glaĭ Ơi Adai wĕ. Yua kơ Ơi Adai ƀing ta hmâo sĭt. Tơlơi đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta lĕ Ơi Adai ñu tŭ. Yua tui anŭn, kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ih mông anai. Ƀiădah ƀing ih hil kâo tơmăn, kâo ƀu hmâo huĭ ôh. Yua mrô sa kâo kơnang kơ Ơi Adai, mrô dua kơnang kâo pô. Ƀing ih ƀuh, kâo dŏ mơ̆ng čar Kur, mơ̆ng čar Việt Nam truh čar Kur, čar Kur truh čar Thái. Ƀu hmâo pô hlơi khăp kơ kâo ôh. Gah tơpul meo čŭ meo kŏ, ñu kiăng ngă kơ kâo soh sel rĕč. Ñu kiăng pran prai bruă ơi khua Kơk Ksor rĕč met wa ayŏng adơi. Ñu ƀu khăp ôh bruă ơi khua Kơk Ksor. Ñu lĕ ơi khua Kơk Ksor hiăp ča, ơi khua Kơk Ksor ƀu thâo hră, ƀu thâo anai adih ôh. Samơ̆ tui kâo ƀuh, Ơi Adai ñu dŏ hrŏm hơbĭt ơi khua Kơk Ksor. Tơl ơi khua Kơk Ksor dưi pơhiăp ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta dưi tơbiă đuaĭ pơ čar rơngiao. Ơ met wa ayŏng adơi, tơlơi dưi anŭn hmâo mơ̆ng tơlơi dưi pô ơi khua Kơk Ksor, tơlơi dưi mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, tơdah kâo hiăp tui anŭn, ih anăm laĭ ôh lĕ kâo ngă khua, kâo hơget, kâo pơdah brơi bruă mơnơ̆ng hơget ƀing ta kiăng ngă ră anai. Mrô sa kơnang kơ Ơi Adai lĕ đaŏ kơ Ơi Adai bĕ. Lĕ anăm hmư̆ ôh kơnuk kơna Yuan klin ñu hiăp kơ ƀing ta. Samơ̆ brơi ƀing ih pioh mơ̆ng iâu laĭ pơ sang. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ta lĕ tơlơi đaŏ sĭt. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ta tui hăng kơnuk kơna ƀing Yuan klin anŭn lĕ sĭt nik. Khua Yang Yêsu ñu tui Pharisi met wa ayŏng adơi. Lĕ tui kơnuk kơna đưm đă đă hlâo lĕ. Lĕ anŭn tơl ñu djai ƀơi kyâo pơkăl. Ñu ƀu tui pô hlơi ôh met wa ayŏng adơi hŏ. Samơ̆ mơ̆ng anŭn hrup anai mơ̆n. Mơ̆ng anai hrup anai mơ̆n. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, lĕ đaŏ Ơi Adai hiam klă. Yuan klin ñu taih pơdjai yơh. Samơ̆ tơdah ƀing ih thâo hluh tơlơi đaŏ kơ ƀing ta anai. Brơi ƀing ih pŏk brơi pran jua kơ ƀing ta. Mă bruă sa ai sa pran sa jua. Lĕ anŭn kơtang kơjăp tơlơi đaŏ kơ ƀing ta kiăng nao bruă nao pơ anăp. Anai, arăng lăng ta ƀu yôm met wa ayŏng adơi. Sa hrơi tơdơi Ơi Adai brơi ƀing ta tơlơi dưi mơ̆ng anŭn. Ta či thâo krăn tơlơi dưi Ơi Adai ñu brơi kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng kâo. Ƀing ih djuai ania kâo, djuai Đêga kâo ƀing ta. Wăt tŭ wăt, wăt ƀu hmâo đaŏ, wăt đaŏ pô anai, pô đaŏ pô adih, wăt hăng đaŏ Đêga, wăt hăng đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Abih bang ƀing ih jing djuai ania kâo. Brơi ƀing ih thâo kơnăl, brơi ƀing ih thâo sŭ tơña. Lĕ đaŏ bĕ, kơjăp bĕ hăng Ơi Adai. Lĕ anăm hmư̆ kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta ôh. Tơdah ih tui gưt kơ ƀing ñu, ƀing ñu kơkuh nia grai, ƀing ñu kơkuh yang sat, ih či kơkuh yang sat mơ̆n. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mơ̆ng anai tŭm tơlơi kâo pơhiăp. Tơdah ƀu djơ̆ ih pŏk hră, ih đŏk hră mơ̆ng čơdơ̆ng hlâo, lĕ truh Khua Yang Yêsu. Lĕ ƀing ih či thâo hluh, ƀing ding kơna ƀing Ơi Adai khăp, ƀing ding kơna Ơi Adai pơyom, ƀing ding kơna Ơi Adai pơhiam klă, lĕ anŭn dưi tơbiă mơ̆ng ih anŏ čar tač rơngiao. Ih anăm laĭ ôh ƀing đuaĭ pơ čar rơngiao, lĕ đuaĭ kơ prăk kăk, ih anăm laĭ ôh ƀing čar rơngiao đuaĭ nao pơ čar rơngiao, lĕ kơ đuaĭ hăng hưp ham, lĕ đuaĭ kơ chính trị, ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Čơdơ̆ng Ơi Adai brơi Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi tơnap tap, trŭn lui grê pơtao ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah. Pơtao Hêrôd kiăng pơdjai hĭ čơđai nge anŭn, yua kơ čơđai nge anŭn kiăng ba nao tơlơi rơđah kơ ană ƀôn sang kơ abih bang ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Khua Yang Yêsu ñu đuaĭ nao plơi Nazaret, Khua Yang Yêsu ñu đuaĭ nao pơ čar pơ, nao pơkŏn pơkŏn Êjip, ƀiădah pơ anai pơ adih mơ̆n. Pơ ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng kâo. Ƀing ih gir đaŏ Ơi Adai, gir đaŏ Ơi Adai, gir đaŏ Ơi Adai či hmâo tơlơi pơklaih. Gir đaŏ Ơi Adai či hmâo tơlơi pơngač. Gir đaŏ Ơi Adai či hmâo tơlơi kơnâo. Yua kơ lu ană ƀôn sang kơ ƀing ta ka ƀu thâo hluh met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih ră ruai tơlơi phrâo hiam. Mơ̆ng anai kâo pơdŏng đĭ hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo lăm kênh Hơpông News kâo ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi hiam klă mơ̆ng anai, kâo rơkâo tơlơi khăp pap ih pŏk pran jua ih pŏk hloh dơ̆ng. Khăp bĕ ƀing phung ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Lĕ tơgŭ sa pran sa jua. Lĕ đaŏ kơ Ơi Adai hiam klă. Lĕ thâo pơkra nao rai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mơ̆ng anai kâo či pơtă brơi kơ ƀing ta lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi lĕ hmâo sĭt. Tui anŭn Ơi Adai ƀing ta hmâo sĭt. Lĕ anŭn tơlơi truh pơ anăp adih ƀing ta či hmâo sĭt. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ih gir run mă bruă kơ ƀing ta. Lĕ brơi ih ƀă jơlan djơ̆ hăng tui Ơi Adai kiăng. Tơlơi đaŏ Đêga, Hội Thánh Tin Lành Đêga lĕ tơlơi djơ̆. Tui anŭn yơh ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu kiăng pơdjai pơrai hĭ ƀing phung đu đaŏ ƀing ta. Tha sang yang kơ ƀing ta. Hội ta thâo hmâo tơlơi kơnâo, hội ta hmâo tơlơi rơđah, hội ta hmâo tơlơi abih bang ta tui ngă. Ơ met wa ayŏng adơi, lŏn tơnah kơ ƀing ta, ta ană Israel, ta juă lŏn hlâo pơ lăm čar tơngư kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih ƀu thâo hluh mơ̆n. Mơ̆ng anai kâo ră tui anŭn, ơ met wa, ta ană Yakôb. Ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, Êsau hăng Yakôb, ană ta ană čô Yakôb met wa ayŏng adơi. Djơ̆ mơ̆ hă? Tơdah ƀing ih ƀu thâo hluh. Mơ̆ng anai kâo hiăp hăng ƀing ih. Ơi Adai ngă pran jua kâo mơak mơai. Ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ih lăng kâo čơđai. Ƀiădah ih lăng kâo tha kăn tha, čơđai kăn čơđai. Lĕ anŭn tơlơi hưp ham kâo dŏ ƀlŏng pơngăt pơngot hning lu biă mă. Samơ̆ Ơi Adai kiăng kâo laĭ hrŏm brơi ƀing ih ră. Kâo samơ̆ kơnh ƀing ih laĭ hmâo mơ̆n mơnuih kiăng gơyut kâo mơ̆ng Trung Quốc dih. Lĕ anŭn gơyut kâo mơ̆ng Myanmar dih. Lĕ gơyut kâo mơ̆ng čar rơngiao dih, čar Mi dih. Ñu tơña, ih đaŏ Ơi Adai. Ih pơhiăp Ơi Adai. Ih tui mơ̆ iâu laĭ pơsuaih. Samơ̆ tui anai met wa ayŏng adơi. Tơdah ih kiăng suaih, iâu laĭ, tơlơi iâu laĭ ih, ih tŭ ư Ơi Adai lăm pran jua ih, ngă tui Ơi Adai, lĕ rơkâo kơ Ơi Adai, ih hia kơ Ơi Adai, lĕ anŭn khăp kơ Ơi Adai abih pran jua ih. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai či laĭ glaĭ kơ ih mơnơ̆ng hơget ih rơkâo. Anăm ƀu ƀing ih laĭ, ơ, kâo đaŏ Ơi Adai anŭn. Ƀơi anăp ƀing ană mục sư, lĕ anŭn ih ană Kiăng rơkâo kơ ană ƀing mục sư iâu laĭ brơi. Samơ̆ pŭč klon pơ dih anŭn, ih ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ta, ƀu thâo krăn pô hlơi ta. Ih hor ngă hơget ngă, tui anŭn ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai, kâo čang rơmang kơ abih bang ƀing met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta khăp kơ Ơi Adai ta pô. Laih gir tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga ta pô. Laih mă bruă sa ai sa pran sa jua. Anăm hiăp djik kơ tơdruă ôh, anăm ngă ană kơtang tơdruă ôh. Yua kơ tơlơi rŭng răng giăm či truh laih. Tơdah ƀing ih ƀu thâo tơlơi rŭng răng, ih ƀuh lăm Việt Nam ta anai lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi hă ka. Ƀiădah tơdah ih laĭ, ô, dŏ hiam klă mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ pô pơyuh lŏn tơnah lĕ? Ih dưi pơyuh lŏn tơnah anŭn. Ih dưi pơyuh sang semang. Ƀing ih dưi pơyuh kơ abih bang. Pơyuh kơyâo than hơbĕ anŭn ih dưi pơyuh. Samơ̆ Ơi Adai ñu pơyuh brơi ƀing ta kiăng thâo hluh. Ơi Adai pơyuh brơi ƀing ta kiăng thâo krăn Ơi Adai jing hmâo sĭt. Ơi Adai pơyuh brơi ƀing ta kiăng thâo krăn Đêga ƀing ta tơlơi đaŏ sĭt. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo ră pơthâo brơi kơ ƀing ih. Lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi lu yơh, laih tơlơi blah ngă ñu hmâo laih. Samơ̆ sa hrơi tơdơi, nia grai či blah hăng kơ čim klang. Čim klang anai lĕ, đưm đă ană hlâo dih anai lĕ, hlăk Ơi Adai ñu hmâo brơi Yang Bơngăt Hiam, čim klang lĕ Yang Bơngăt Hiam. Tui anŭn mơ̆n ƀing Mi ñu mă čim klang. Čim klang lĕ pô khăp kơ Ơi Adai. Tui anŭn ñu pioh logo ñu klang. Ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ nia grai, čar pă ñu dŏ kơkuh nia grai, ƀing ih thâo ră anai. Čar Yuan klin, wơ̆t hăng čar gah Khač dih, wơ̆t hăng čar đa čar Kur čar Thái, ăt dŏ kơkuh nia grai mơ̆n. Mông anai Ơi Adai brơi kơ ƀing ta kiăng ră ruai tơplŏh hiam. Ƀu djơ̆ ôh ƀing Ơi Adai ba ƀing ta kiăng iăt tơtreh. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai Ơi Adai ba ƀing ta čar Mi, čar Thái, čar Phần Lan, čar Canada. Ƀing ñu Ơi Adai kiăng ñu ngă, kiăng ƀing ta ngă kông jơlan. Pơdah bruă Yuan klin ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih pơdah bruă Jrai ƀai kơ ƀing ta dŏ lĕ tơlơi kram mơ̆t. Laih anŭn kiăng ƀing quốc tế, kiăng ƀing arăng djăp čar ñu thâo hluh. Lu mơnuih kâo ƀuh hăng tơlơi anŭn jing ñu dŏ klum păn, lu mơnuih ñu ƀuh hăng dŏ tơlơi huĭ hyưt. Ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi ră ruai kơ kâo anai ră anai tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi hiam klă, brơi ƀing ih thâo kơnăl. Tơlơi đaŏ kơ ih hlơi, Khua Yang kơ ih hlơi, Yêsu kơ ih hlơi, laih anăn kơ Ơi Adai kơ ih hlơi, laih kơ ih pô hlơi. Ih anăm laĭ ôh, laĭ kơ ih pô abih bang bruă ih dưi ngă. Samơ̆ kơnang kơ Ơi Adai, Ơi Adai jing hmâo sĭt, met wa ayŏng adơi. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, khăp hăng ƀu eng, ƀiădah mông anai kâo hmâo ră ruai sui laih. Ƀiădah anŭn, tơdah ih djơ̆ lăm pran jua kơ ƀing ih, ih kĭ brơi, đăng ký brơi kâo kênh. Laih ih kiăng hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp pơ anăp. Ñu mơak hloh dơ̆ng. Laih anŭn ră ruai tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀiădah anŭn ră ruai bruă Đêga kơ ƀing ta wơ̆t hăng mă bruă. Laih anŭn ră ruai brơi kơ abih bang tơlơi truh kơ djăp čar tơl kwar. Mông anai kâo pơdŏng hiăp kâo kiăng dŏng nao abih bang tơ tar ƀar lŏn tơnah met wa ayŏng adơi. Kiăng ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hơdơr, thâo kơjăp, thâo krăn kơ Ơi Adai ƀing ta, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua. Laih anŭn kơtang bĕ, grong bĕ, yua Ơi Adai laih hmâo sĭt. Ơi Adai khăp kơ ƀing ta. Ơi Adai khăp kơ bruă, ơi kơ kơsor ñu ngă. Samơ̆ kâo ƀu thâo ôh, pơklon ñu dơ̆ng, laih anŭn kơnuă ñu dơ̆ng, tui anŭn. Yua tơbiă mơ̆ng tơlơi soh, laih mơ̆ng tơlơi soh hmâo tơlơi rŭng răng. Ơ met wa ayŏng adơi, laih anŭn brơi ƀing kơnăl. Ơ met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak amăng klăm anai, brơi kơ truh abih bang met wa ayŏng adơi, laih anŭn hơ̆k mơak, laih pĭt hiam amăng klăm anai. Bơni lu.